TTAADC ni CEM purna chandra jamatia salbaria karui luku hamkrai samung botango yapri sikangjak tabuk lukurok tamo jengjalo kalai tongkha lukurok hapangni thani tamo sepsap nanggi tongkha aborokno cheri saimanani bagino CEM tabuk kereng kereng thayo thangui lukurok bai malai tongo lukurokno chubachu rewi tongo tei jeman sak hapangni samung tangnai logio tui tui no luku hamkrai samung botango yapri rewi tongo lukurokno chubawi tongo CEM purnachandra jamatia tei babaisa bwkhak lukurok bo haino CEM bai sakbai thangmalai kok salai belai no kha srangjak tamni hinba khani kok je sanani tongmani sakbai thang CEM bai malai dadak sidak saimani belai no kha tongthokjak laikha abegano yang karak salo gomoti hangkor bai khopjak 2 nong gamaria amchaio kaisa kirton nok tangri nani bagui kok riwi kabukha CEM tei jesik mansak taibo chubanani bagui bo haino kok riwi kabukha abo bai lukurok bo belai no kha srangjakha amhai khlai TTAADC ni CEM lukurokni sanmungno sobungui tongmani bagui belai no kha srangjak laikha. Sini 2 nong gamari ni mando hiseng tenglai tongo luku kaisa seng sini bobi sodo sini serai khonang besaputui rok sini motai atai no sini ya gja baksa hai u pore por dor mo khai thang tongbai ha hani bangni seng wa sogui sini je sini okra sakra rok chokdri rok patlo mitro rok joto no seng luku meeting khaiye kok sablai ni seng ulo sini besaputui ni busubuthani generation no sini baba no kamaya na toi ke tongnai jat khaiye seng kaisap no mondir ti sanai hi amolai mani chenglai mani nge chenglai mani luku ba tale suklai manai ba bo khoksa bo masa kabar khailai mai ya khatau jaratoi ini kolani level kaisi chenglai makho nge ta sini sar phai sokai majara seng bela khitini jara kaha seng sar no tak seng khoksa masa seng sai jo sanglai ta sar sini thani go bo sarno san sini TTAADC sini sar puno kamro no seng sini gamari 2 nong kami pro theke seng joto lukuno bono seng hambai maro yakung ro mak nugu khabai hamjak maro sengno kogroma ba sini mondir no bo sare ro nahi sengno go sema bang tini kogri kalang khanong no tini kogri kalang kha aseng hambai